Extraños sonidos. Un joven había llegado a rentar un departamento que se encontraba muy cerca de las afueras de la ciudad, pero ahí es donde estaba la universidad y le quedaba relativamente, por decir así, a unos pasos. En ese cuarto, en esa casa donde había llegado, en ese lugarcito, el dueño le había dicho que por favor tuviera nada más que respetar ciertas reglas. A pesar de que era una casa mediana, pues tenía un par de cuartos, su salita, tenía una pequeña entrada con un jardín, había bastantes árboles alrededor. Le había dicho que en la sala se encontraba un cuarto que estaba cerrado. Ese cuarto, por favor, que no lo utilizara, porque era un lugar que respetaba a él. Entonces el joven le dijo que sí, que no había ningún problema. Cuando pasaron los días, el joven pues, se encaminó hacia la escuela, estuvo tomando sus clases habituales hasta que un compañero le dijo que si podían compartir casa. Aquí se le dice como roomie, como personas que comparten la renta para que les salga un poco más barata. Así que pues cada uno iba a tener su cuarto, así que sin ningún problema podían estar habitando en ese sitio. Extrañamente, empezaron a escuchar ambos, cada uno de su cuarto, en ciertas madrugadas que había como que algún tipo de golpes en la pared, como que alguien tocaba la pared. Al inicio pensaron que era uno tratando de espantar al otro y viceversa. Entonces ya cuando empezaron a ocurrir más veces, uno le dijo al otro, le dijo, oye, por favor no estés haciendo ruido porque ya no es gracioso, ya no es chistoso, no me dejas dormir. Y le dijo el otro, pues yo pensé que tú lo estabas haciendo. Entonces se quedaron sorprendidos, ¿no? Pues, sin jugar, se dieron cuenta que ninguno estaba haciendo el ruido. Y alguien o algo estaba haciendo ruido en la casa. Alguien estaba tocando desde adentro. Entonces estuvieron pendientes y cuando sonó en una de las noches, se escuchó el sonido que estaban tocando. Se dieron cuenta de que no venía ni una puerta de uno de los cuartos ni del otro, sino que los golpes venían de la puerta del pequeño cuartito que estaba cerca de la sala. Entonces recordó lo que el dueño le dijo, que ese cuarto no lo utilizaran para nada, que no lo abrieran, y se lo contó a su compañero. Y entonces le dijo, ¿por qué no lo vamos a abrir? Pues fue una regla que nos dijeron, así que hay que respetarla. Se quedó así nada más. Y bueno, al día siguiente, cuando estuvieron platicando del tema de los toquidos, de los ruidos que estaban escuchando, que salían de esa habitación, y entre bromas dijeron, bueno, es de día, vamos a ver qué hay allá y que no nos espante el fantasma. Entonces le dijo el otro, no, tenemos que respetar, no debemos abrirlo. Dijo, no vamos a tocar nada, solamente vamos a abrir, vamos a ver qué hay. Se dieron cuenta de que sí tenía cerraduras, pero no eran tan fuertes ni tan seguras. Así que simplemente forzaron un poco y abrieron. Dentro del cuarto no había aparentemente nada de valor, pero sí había varias cosas, como un tipo de pues podemos decirle símbolos, seres, como estatuas, como pequeñas imágenes, que estaban por todos lados como que amontonados, y ellos no entendían muy bien de qué se trataba eso. Entonces revisaron, se dieron cuenta que había veladoras quemadas, varias cosas allá arrumbadas, como un cuarto de esos de que muchas personas tienen y que dejan amontonado allá algunas cosas. Se quedaron sorprendidos pensando de qué se trataba, pero no había nada, ni rastros, ni huellas, ni nada de animales. ¿Quién estaba haciendo el sonido? Así que volvieron a cerrar y se quedaron pues pensando de qué se trataba eso. Por la noche estuvieron pendientes de nueva cuenta. Ahora sí, se quedaron en la sala esperando para ver qué es lo que iba a ocurrir. Y pasó. De nueva cuenta escucharon el toque en la puerta y se espantaron. Quisieron ir a abrir, pero en el momento que se acercaron, escucharon una voz que dijo algunas palabras que ellos no entendieron y se espantaron. Decidieron quedarse afuera de la casa
buscar a dónde irse a dormir, porque en esa casa no iban a poder seguir. Algo no estaba normal allá. Cuando estuvieron preguntando sobre esa casa, que no tenía ni siquiera vecinos tan cercanos, averiguaron de uno y este les contó que en esa casa vivía una persona que hacía trabajos de brujería. Probablemente ese cuarto es aquel donde guardaba todas sus cosas. Y les contaron que esa persona ya había pasado al más allá, ya no estaba viva. Empezaron a preguntar entre amigos, entre personas, entre familiares, y entendieron que ese lugar aparentemente era un lugar que era utilizado para hacer trabajos de brujería, y por lo cual quedaron abiertos portales. En ese cuarto particularmente, probablemente consistía en que contenía ahí objetos o trabajos que no fueron liberados, o al contrario, que la puerta sirve para retenerlos, y esos toques eran para que los liberaran los que estuvieran allá. Buscaron a alguien que los ayudara, y como siempre pasa, aquellos sitios donde se practican este tipo de artes no pueden quedar limpios, o cuando menos yo no conozco alguno de ellos que pueda ser liberado, porque son portales, son espacios que han sido abiertos a seres, entidades que entran y salen y que se manifiestan. Tal vez no todos sean malos, pero tampoco todos son buenos. Decidieron cambiarse de lugar porque en ese sitio sabían que la puerta hacia el más allá había quedado abierta. Yo sé que muchos de ustedes, yo también particularmente, he estado en algún momento de mi vida rentando en algún lugar, y que en esos sitios han pasado cosas extrañas, y probablemente sea algo sencillo o sea algo tan profundo como en este caso, que sea un sitio donde se hayan hecho rituales, invocaciones, trabajos de brujería, y que por eso los fantasmas quedan impregnados en ese sitio, y más allá de fantasmas, entidades oscuras. Espero que te haya gustado el relato del día de hoy, pero me gustaría saber qué es lo que tú piensas acerca de este tipo de experiencias. Obviamente, saber si en algún caso a ti te ha pasado algo como esto, o alguien que tú conozcas. Recuerda que puedes dejarme en los comentarios lo que tú gustes, será más que bienvenido. Como siempre te invito a que me sigas en redes sociales. Estoy como Omar Villasís Oficial en todas las redes sociales. Ayúdame dándole like a este video y compartiendo para que podamos llegar a más y más personas. Le dejo saludos a mi hijo Cristian, a mi hijo Omar, y a ti te invito para que me acompañes en el siguiente relato. Hasta pronto.